Cupak panuah gantang balanjuang, sukatan anak di Minangkabau, jo maaf salam dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo. Kapado Allah ampun dimintak, sambah dianta dipuhunkan, kapado panghulu pamangku adat, bila maulana jo tuanku nan manjunjuang soko dalam adat, sarato imam dengan khatib. Nan mudo pambimbiang dunia, bundo kanduang samo di dalam. Ujuik kato buah rundiangan, sakiro paham dikahandaki, bahubuang jo maso nan ditampuah, musim nan tumbuah iko kini, syariat ado bahakikat, lahia kulik manganduang isi. Di lua nan tampak nyato, di dalam kanduangan ulemu. Tiliak nyato paham mamanjek, di jauah hari simpanan kito. Kalau dipiliah jo ikhtiar, jikok aka dijalankan, jo tanang budi marangkak, ka ateh nyato taambun jantan, ka bawah jaleh takasiak bulan. Sampai tabagi dek ulemu, lahia manjadi buah ama, dek enggaran soko nan tatagak, malangkah di ujuang padang, basilek di pangka karih, kato salalu baumpamo, rundiang nan banyak bakiasan. Dalam kulik pandanglah isi, di nan lahia batin tabayang. Kulik manih ditimpo batin, batin ditimpo galo-galo. Dalam lahia manganduang batin, dalam batin bahakikat pulo. Rumah gadang bariba pintu, nak tarang jalan ka halaman. Jikok dikumpa saleba kuku, kalau dikambang saleba alam. Talago adat nan indak kariang, sapaya-paya manimbonyo, walau dalam musim kamarau, mailia taruih aia nan janiah. Latiak-latiak tabang ka pinang, jatuah ka pangka silaronyo. Aia satitiak dalam pinang, sinan bamain ikan rayo. Ambo nan bukan cadiak pandai, ulemu di Tuhan tasimpannyo. Kok sentiang tolonglah bilai, tandonyo kito saundiko. Ampun sagalo niniak jo mamak, nan gadang basa batuah. Kok tasalah maaf dipintak, nan kadim hanyo sifat Allah.